sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Estás en compañía de Radio Tercer Éxodo, la señal del maná escondido. Aski alwakipan, munata jilanaka, kullakanaka, jumanakaruw aka alwatana arumt'anipxsma Señor Jesucriston sutiparu, Diosan munasiñapat, Diosan graciapata, mä sabadumpi jikxatastana aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqina, siempre alaxpacha Diosana arunakap apanisina, wiñay jakañ arunaka apanisina, taqi ist'irinakataki. Ukhamaxa Dios Awkisay bendicistpan, taqi aymara laxra parlt'asiri jilanaka, kullakanaka, jumanakatakiw wakichata aka programaxa. Taqi aymar markatakiwa. Diosax ukhamaxa mayampis mayampisa sapa mayniru bendispan. Aka horasatsti también mayacht'asiraktanwa khaya Perú, Huancané, jay uka lugarana, walja jilanak kullakanakawa suyapxaraki aka programa. Huancané lugaransti utjarakiwa mä radio FM, Radio Red Huancané. Uka radiompiw mayacht'astanxa, ukhamata uka radio tuqi, Huancané lugarana jakasiri jilanaka, kullakanaka, aymar laxra parlt'asiri jila kullaka, jupanakax ist'apxañapataki, jupanakax siemprepuniw suyapxi, y ukhamaraki ist'apxaraki aka programa. Ukhamaxa jupanakarusa arumt'araktanwa aka alwatana, Dios bendispan, taqpacha jilanaka, kullakanaka, khitinakatix khaya Huancané, Perú, Radio Red Huancané uksa tuqi ist'awapxta, Dios jumanakarux bendispan, jumanakan jilatama arumt'anipxsmawa Señor Jesucristona sutiparu. Ukhamarakiwa arumt'araktanx radion dueñoparu, profesor Jubileo, jumax arumt'atätawa, Diosax jumar bendicitam, Diosax jumaru uka radio, uka maquinanak bendistam, ukat jumaxa mayt'arakta aka mä horario, uka horario tuqi, uka radiotx mistañapataki Diosan arunakapa. Waliki ukaxa, Diosax jach'a recompensa jumarus churarakitamxa. Ukhamax Diosay bendispan, khititix ch'amt'araki khaya Huancané lugaranxa, y uka jilatarus Diosax bendicirakpan. Gloria al Señor, jilata Simón. Ukhamarak esposapa, kullaka Rosa, wawanakapa, jupanakaw ch'amt'apxixa aka programax mistañapataki, Perú lugarana, Huancané, Huancané uka lugarana. Jilata Simón, Diosa bendicitam jumaru. Ukhamasti, ukhamaw qallantawaytan aka alwatanxa, munat jilanak kullakanaka, y muntanwa janira Diosan arup liyt'askasinxa, Alaxpach Dios Awkit mayt'asiwayaña, ukatwa arumt'arakiñän, a ver, aka alwatanxa arumt'añäniwa iglesia sarayrinakaru. Awatirinaka satächixay, ¿no? Pastores, jay ukham saraktanwa castellanun ukhamaxa. Jupanakaru munaraktanx arumt'añaraki, pero jichhaxa Dios Awkit mayt'asiwayañäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma, jumax todavía mä sábado alwampis permitista, aka micrófono Radio Tercer Éxodo jawksana jikxatasiñaxa. Señor, kunja jach'as munasiñamaxa, todavía jumax permitista jakaña vida kajanchina, ukhamäpanwa, Señor, jutataski aka lugararu, qullan arunakama arsuñataki, taqi khitinakatix suyapxi aka programa, jupanakataki. Señor Jesús, yanapt'itay aka alwatanxa, kawkiris arunakamaxa liyt'atañapa, kawkiris arunakamax arsutañapa, jumaki Dios, chuymaxankam, amuyuxankam, lakaxankam. Jumaru enteramente katuyasma aka alwatana. Señor, p'arxtayarakim wawanakamaru, diferentes lugaranakana, ukhamaraki frontera, ¿no? Anqax markanakana, walja chiqanakanwa, juman wawanakamax utji, aymar parlt'asiri juman wawanakama. Uka aymar parlt'asiri jilanak kullakanakatakiwa aka programax wakist'ataraki, aymar laxrata arunakama arst'añataki. Ukhamax Dios Santo, mayt'asiwaysmawa, taqi taqi chuymaxampi, Diosiki jumax siemprepuniwa mayisiwinakax ist'ata, jumax arunakamanstawa, jinchuxax atentokipuniskiwa, wawanakaxan oración mayisitaparu jistaw, Señor, khaya Pedro librona. Ukhamarjamaxa taqi iyawsiñampiw mayt'asma, yanapt'ita, ch'amañcht'arakita, janchinsa, ajayunsa. Ukhamaraki khitinakatix irnaqt'apxi aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqina, uka pachparaki Radio Red Wankani uksansa, taqi uka wawanakamaru jumax ch'amañcht'am, bendist'am, janchina y ajayuna. Ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan, Señor. Amén. Amén. Bien. Diosax ukhamax bendispanaya, jay ukhamaw alaxpach Dios Awkita mayt'asiraktanxa. Ukhamaxa, aka alwatanxa munaraktanwa yatiyañaraki Diosana markaparu, más que todo aymar laxra parlt'asiri Diosan wawanakaparu. Jutiri sábado, jutiri sábado, mä jichhürjamasti, utjarakiniwa mä jach'a tantacht'asiwi, ukarsti sarantapxaniwa tantacht'asiñataki Diosan arunakapa arst'iri jilatanaka, ¿no? Ministros, pastores, taqi jupanakawa sarantañanix, purt'añanix tantacht'asiri, Diosan arunakapat parlakipt'asiri. Ukhamaxa invit'atätanwa jilas, khitinakatix arsupta Diosan arunakapa púlpito lugaratpacha, diferentes tabernáculos. Jilanaka, jumanakawa invit'atäpxtaxa, taqi jiwasanakaw invit'atätanxa. Invit'istuwa pastor Benedicto Quispe, ukasti khaya Andamarca, Andamarca, comunidad Andamarca, provincia Ingavi. Jay uka lugaranwa apasinixa uka jach'a tantacht'asiwi, ukhamaxa jiwasanakax purintañaniya, jilatanaka. Jisa. Sinti sumawa Diosan arunakapa parlt'asiñax, uñakipt'añax, yatiqt'añas, wali suma pacienciampi, ukhamatha Jiwasanakax tantachawinakasanxa taqi khitinakatix tantacht'astan jupanakarux parlt'awaraksna uka iwsan arunakapa. Ukhamaxa jilata Benedicto Quispe, jumax arumt'atätawa, Diosawa yanapt'arakitam, taqpacha khitinakatix jikxatasipxta comunidad Andamarca, jumanakax yasta wakiyasipktawa, yasta wakicha, waliw jumanaka preparasipktaxa. Waliki, waliki, ukax aski sumawa, taqi khitinakatix Andamarca lugaranx Diosar arkapxta. Aunque janis waljanipksta, pero Diosax jumanakampi iskiwa, khitinakatix trabajt'apxtax como diáconos, síndicos, oficios de la iglesia, ch'amt'apxam, ch'amt'apxam. Ukhamaraki kullakanakasa, ¿no? Taqin, taqin jumanakax unuqtasipxam, porque purt'anipxaniwa, ukkhat akkhat purt'anipxanixa, Diosan arunakap arst'iri jilanakaxa, ¿no? Ministros, awatirinaka, o pastores istancha jupanakas, ukhamax wali suma tantacht'asiwi utjanixa, sábado, sábado, may chhurjama, may chhurjama, ukax marzo phaxsinqchiñanixaya, may chhurjamaxa, kimsa urunak, jan ukax kunjamaxis, a ver, pä urunakaw parece que yast saraqtxanixa, ukat domingosti, domingo urusti, walja iglesianakaw tantacht'atañäni, mä jach'a servicio de culto ukaw apasinixa. Ukxarusti apasirakiniwa bautismo en el nombre de Jesucristo. Utjiwa almanaka, almanaka, bautismo tuqi Diosar luqtasiri, ukax wali suma kusiskañarakiwa, kunalaykutix qillqatanakax siwa, según Hechos capítulos 2, versículo 38, arrepentios y bautícese cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados y recibiréis el don del Espíritu Santo. Ukhamaxa, wali askiniw taqi ukanakaxa, ukhamax mä jach'a fiesta utjarakinixa, jutiri sábado, ukhamaraki domingo, kunja kusiñas. Ukhamaxa, ch'amañcht'atanwa, aka radiotpacha, hermanos de Andamarca, jumanakax ch'amañcht'asipxam, jumanaka katuqt'apxataw visitanaka, jutir sábado, ministros, pastores, domingosti, seguramente walja jilanaka, kullakanakaw purintanipxani, diferente lugaranakata, ukhamax Diosaru junto, junto, yupaycht'añataki, ukhamarak Diosan arunakapa manq'asiwayañataki, kunja sumanisa. Ukxarusti machaq almanaka luqtatarakini, bautismo tuqi, bautismo tuqi. Ukhamax Diosay bendispan. Invit'atatan ukhamaxa taqi awatirinaka, pastores, ministros, diferente tantachawinakata, aka glorioso mensaje de Malaquías 4:5, uksa tuqita. Purt'anipxaniw seguramente Cochabamba, Oruro, ukhamaraki campo chiqanakatsa, ciudad de La Paz, juk'amp lugaranakat, provincianakata purt'anipxanixa. Diosana arunakapa arst'iri jilatanakaxa. Ukhamaxa arumt'añ munaraktanwa jilata Víctor Hugo, Oruro markaru, Pascua lugarana sarantayaskarakixa. Jupas también invit'atarakiwa, ukhamaraki Rolando Moscoso, ukax yaqha awatir jilataraki, Oruro markana. Jupas seguramente purintanirakiw ukhamaxa, Dios bendispan saraktanwa uka jilanakaru. Ukhamarakiw Cochabamba, Dario Pacheco, Dios bendicirakpan uka jilatarusa, Joel Laura, uka pachparaki Marlon Vega, juk'ampi jilanakaw seguramente invit'ataxa, jupanakas purt'anipxarakpachaniwa. Ukhamarakiwa aka departamento de La Paz, diferente lugaranakata invit'atarakixa, jilata René Marca, jupax yaqha awatir jilata, José Contreras, ukhamaraki juk'ampi jilatanaka purintanipxpachanixa, creyitan uk jiwasanakax ukhamaxa, inasani yaqha sutinakax amtaskstanti, pero de todas maneras taqiniw invit'ataxa, awatirinakaxa, khitinakatix Diosan arunakapa arst'iripxi jupanakax, ukhamarakiwa provincias lugaranakatsa, Tiwanaku, ukhamaraki Achica, Mazo Cruz, uka lugaranakanxay utjchixa, Diosana wawanakapaxa, Diosana arunakapa arst'iri, jupanakas también invit'atäpxi ukhamaxa, waljaniw ukankañänixa, Diosana arunakapa parlakipt'asiñataki, mä compañerismo ukas utjarakiniwa domingo uruxa, kusiskañäniw ukhamax. Dios bendispan, ukawa munaraktan yatiyaña aka alwatanxa. Ukhamarakiw aka alwatanxa munaraktan arumt'aña, Tabernáculo del Señor Jesucristo. Kawkhantix jiwasax tantachastan sapa domingonaka, ukhamaxa Hermanos del Tabernáculo del Señor Jesucristo, taqinipuniw jumanakax arumt'atäpxta, jumanakax purt'anipxstaxay diferentes zonanakatha. Jisa, Wañajawira, Río Seco uksat jumanakax purintamtix walja familianaka, Diosax jumanakar bendispan. Ukhamax jumanakaxa arumt'atäpxtawa, jan ch'am jawit'ayasis jumanakax purintasinipkakim. Tabernáculo del Señor Jesucristo utjistaniw mä fiesta ukhamaxa, domingo mä culto siempre. Sapa domingonaka jiwasaxa tantachastanxa Diosar servisa. Ukhamax arumt'atäpxtaw khitinakatix zona Río Seco uksatx purintanipxta. Jumanakaruwa arumt'anipxsnaxa aka radiota. Dios bendispan. Ukhamaxa familia Choque, familia Quispe, ukhamaraki juk'ampi jilatanaka, kullakanaka, khitinakati purt'anipxta. Jumanakaw arumt'atäpxtaxa. Ukhamaraki khaysa zona Sencata uksats purinipxtaxay, jis jaypachawa, jaypachawa, pero uksat jumanakax purintanipxtaxa. Familia Mendoza, jumanakarus Diosax bendicirakpan. Jumanakaxa jan ch'am jiwt'ayasisa purintasinipkakim. Diosar serviñataki, Tabernáculo del Señor Jesucristo ukawjaru. Ukhamarakiwa zona Villa Ingenio uksanakats purintanxa. Taqi jumanakarus arumt'atipxaraktawa, ukhamaraki khitinakatix jakasipxta zona Villa Huayna Potosí. Ukapasparaki zona 16 de Julio. Jisa, familia Cocarico. Jumanakas purintanipxstaxay uksa tuqita. Diosax jumanakarux bendispan. Zona Alto Lima, familia Sucso. Dios jumanakarux bendispan. Ukhamasti taqiniru arumt'awaytanxa aka alwatanxa, ukhamaraki oficios, oficios, diáconos, síndicos. Khitinakatix jumanakax yasta akhamarax wali ch'amampi sarantapxta. Diosar serviñataki, taqpacha hermanos diáconos. Jilata Benedicto Valero, jupat qalltkasina. Taqpach diácononakaruwa arumt'araktanxa. Alberto Tarqui, jilatas arumt'atarakiwa. Kamisak jilata, Dios bendispan jumaruxa. Ch'amañcht'asim jilata. Trabajiñataki juk'ampi, Diosataki irnaqañataki, mientras jakañ Diosax churchistu. Ukapashparakiwa arumt'araktanxa los demás diáconos. Ch'amañcht'asipxam, síndicos jilatanakaru, ukhamaraki Tabernáculo del Señor Jesucristo uksa tuqina. Q'uchunakampi yït'irinakarusa. Musiconaka, musiconak khitinakatix teclados, acordeón, juk'ampi guitarra yasta tukant'awapxi Diosataki, jupanakarus arumt'araktan ukhamaxa. Diosay bendispanxa, aka alwatanxa, ukhamax akaxaya, mä q'uchu, mä q'uchu ukampi Diosar yupayst'awañäni aka radiotpacha, ukatwa Diosan arunakapa liyt'asirakiñänix. A ver, jilata técnico, ukhamax mä q'uchu uskt'awayam, aka alwatana Diosaru yupayst'awañäni uka q'uchumpi. Dios bendispan, ukatwa Diosan arunakapa liyt'asipxarakiñäni. Un día más en las manos del Señor. Un día más en las manos del Señor. Un día más en las manos del Señor. Pasan días, pasan meses, pasan años, seguiré en las manos, en las manos del Señor. Pasan días, pasan meses, pasan años, seguiré en las manos, en las manos del Señor. La tristeza puede durar hasta el anochecer, mas la alegría viene, viene al amanecer. Mas la alegría viene, viene al amanecer. Quiero despertar cantando. Aleluya, gloria a Dios. Cante, mi hermano. Quiero despertar cantando y alabando a mi Señor. Quiero despertar cantando y alabando. gloria a Dios. Un día más en las manos del Señor. Pasan días, pasan meses, pasan años, seguiré en las manos, en las manos del Señor. Así Dios. Pasan días, pasan meses, pasan años, seguiré en las manos, en las manos del Señor. Tristeza puede durar hasta el anochecer, mas la alegría viene, viene al amanecer. Mas la alegría viene, viene al amanecer. Quiero despertar cantando, quiero despertar orando, quiero despertar cantando y alabando a mi Señor. Quiero despertar cantando y alabando a mi Gloria a Dios. Jay ukhamawa ist'awaytanxa uka suma yupaychäwi. Quiero despertar cantando. Quiero despertar orando, sixaya. Diosax bendispan ukhamaxa. Ukhamawa, hermanos, hermanas del Tabernáculo del Señor Jesucristo, Diosarux yupaychataraki. Dios ukhamax bendispan uka yupaychäwi q'uchuru. Jichhasti Diosan arunakapwa liyt'asiwarakiñäni, ukat parlt'asiwayañäni aka alwatanxa. Diosana munasiñapatha, Diosan arunakapax aka radio tuqi taqi ist'irinakataki liyt'atäni, arsutarakïni. Ukhamaxa thaqt'asiwayañäniwa Diosan arunakapa, Mateo capítulo 4, ukhamarakiwa Segunda de Corintios capítulo 4, jawka chiqanakatwa liyt'asiwayañäni Diosana suma musq'a arunakapa. Castellan aruna, akham sasaw si, Evangelio de Mateo, capítulo 4, versículos 4, ukawjitanxa. Mas él, respondiendo, dijo: Escrito está: No con solo el pan vivirá el hombre, mas con toda palabra que sale de la boca de Dios. Gloria a Dios. A ver, mayampi akawjit liyt'asiwayañäni, mayampi. No solo de pan vivirá el hombre, mas con toda palabra que sale de la boca de Dios. Diosax bendispan arunakaparu. Ukxarusti, a ver, Segunda de Corintios, capítulo 4, versículo 16. Ukawjitat nayra tuqir mawk'a liyt'asirakiñäni, aka Diosana wiñay jakaña arunakapa. Castellanonxa akham sasaw si. Por tanto, no desmayamos, antes, aunque este nuestro hombre exterior se va desgastando, el interior, empero, se renueva de día en día, porque lo que al presente es momentáneo, el leve de nuestra tribulación, nos obra un sobremanera alto y eterno peso de gloria, no mirando nosotros a las cosas que se ven, sino a las cosas que no se ven, Porque las cosas que se ven son temporales, mas las que no se ven son eternas. Dios bendispan uka suma musq'a arunakaparu. Ukhamaxa uskt'añaniya atención Diosana arunakaparu. Ukatwa bendecitañani, atencionampi ist'añani, ja ukapachawa Diosax bendecistani. Almanakasaru manq't'ayistani aka suma t'ant'apampi, uka suma arunakampi. Munata jilanaka, kullakanaka, kawkha chiqanakansa ist'apxta, jumax uskt'am atención. Janiw nayaru, jan ukasti Diosaru. Ukhamaxa aka alwatana uka pä tuqitwa Diosan arunakap liyt'astan, uka tuqitwa parlt'asiñanixa. Janiw jaqixa solamente janchi t'ant'ampiki jakkaspati sasaw si Diosax. Jan ukasti taqi Diosan lakapat mistki arunakaxa, ukampiw jakasirakini sasaw si. Ukhamax pä kusa utji aka qillqatanxa. Uka tuqitwa munta parlt'asiwayaña jumanakampi aka alwatana. T'ant'a, janchi t'ant'a. Kunjamasa Diosax yatichistu jupat mayisiñataki, ¿no? Ukax taqinin uñt'ataw Padre Nuestro, ukax oración Padre Nuestro. Ukax jikxatasiwa Evangelio de Mateo, capítulo 6, versículo 9, ukhankchixaya. Uka oracionanxa mä partix siwa: "Danos hoy nuestro pan de cada día". ¿Sí? "Danos hoy nuestro pan de cada día". Tatay, churapxitay sapüru t'ant'ama. Ukham mayisipxat sixay Diosax. Entonces uka Padre Nuestro uka taypinxa mantarakikiwa t'ant'a tuqitxa. Ukax sañ munixa mä alimento. T'ant'a, mä alimento, manq'a. Ukax janiw solamente janchitakiki, jan ukax también almatakiraki. Porque jiwasaxa almanïtanwa. Taqi jaqiw almanixa. Kunapachatix Diosax Adanaru lurt'kixa, laq'at, ñiq'it lurt'awayixa. Jisa, khaya Génesis. A ver, ukatampi uñxatt'araksnawa. Génesis, qallta libro. Ukanwa qillqt'ata Diosan arunakapax. A ver, Génesis 2, versículo 7, ukanx siwa: "Formó pues Jehová Dios al hombre del polvo de la tierra, y alentó en su nariz soplo de vida, y fue el hombre en alma viviente". Dios bendispan. Dios bendispan. Alma, alma viviente. ¿Ve? Ukxaruxa liyt'araktanwa khaya Ezequiel, capítulo 18, capítulo 18, versículo 4, ukanxa sasaw si: "He aquí que todas las almas son mías, como el alma del Padre, así el alma del Hijo es mío. El alma que pecare, esa morirá". Gloria al Señor. Manqhin utji ukaxa alma, ukatan jiwasanakax verdaderamente. ¿Ve? alma viviente. Jichhaxa Señor Jesucristox kunapachatix uraqankänxa, jupax después de su bautismo, yattan jiwasanakaxa, Señor Jesucristox uma bautismo jupax bautisasiwayi. Khitis juparux bautisi? Uka tiempona Jesucriston urunakapanxa utjänwa mä profeta. Uka profetasti satarakïnwa Juan. Juan, ukax taqinin uñt'at yatita, Juan Bautista, ukax bautisiri Juan. Jupaxaya uka jach'a jawirana, ukax río Jordán sataw, ¿no? Jordán jawira. Uka Jordán jawiran umax utjatapänxa. Uka umampipï jupax Juan jupaxa bautisänxa, walja Diosar iyawsirinakaru. Jisa, uka umaruwa bautisawayänxa. Ukatwa mä uruxa Señor Jesucristox niya 30 maranïnwa. Jay uka urunwa, uka tiemponwa, niya 30 maranak uraqxan Diosax yasta. Ukkha maranïxänxa, ukapachaw jupax juti qillqatanakarjama phuqhañataki. Bautismo, bautismo, jupächinxay Cordero de Dios. Mirq'i Testamentonxa, nayraqatxa uka sacrificio oveja, ovejanakaxay luqtatächinxa, animalanaka, ukanakax suma q'umañapänwa, jariqatäñapänwa. Entonces Jesucristox como Cordero de Dios, jupan chiqpach ovejaxa, Diosan urqu ovejapa, jupax jariqatäñapänpï, qillqatanakarjama. Ukat jupax jutäna Jordán jawiraru, bautisiri Juan, jupa tuqi bautisatañataki. Gloria a Dios. Uk liyt'atanxa, Mateo 3 ukan jikxatasix ukaxa. Gloria al Señor. A ver, ukawjit jikxat'awayañäni. Mateo capítulo 3. Sasaw si akhama, Diosan arunakapaxa. Versículos 13. Mateo capítulo 3, versículo 13. Ukawjanx siwa: Entonces Jesús vino de Galilea a Juan al Jordán para ser bautizado de él. Gloria al Señor. Ukhamax kunapachatix Señor Jesucristox uraqxankän ukkhaxa, jupax qillqatanakarjamaw siempre sarnaqasinx phuqhänxa. Qillqatanakarjamasti jupax jariqatäñapänwa. Kunalaykutix jupawa taqi jucharar jaqina qhispiyatañapataki wilap wartasini, porque jupanwa Cordero de Dios. Y jupax Cordero chix jupax jariqatañapanwa. Y kawkhantixa profeta Juan jupax Jordán jawiran bautisaskan walja walja Diosar iyawsirinaka, ukaruwa Jesús, Jesucristo jupax jutanxa Galileat Jordán jawiraru, ukasti bautisiri Juanana bautisatañataki, uk siw akanxa. Ukxaruxa verso 14: Mas Juan lo resistía mucho, diciendo: "Yo es menester ser bautizado de ti, ¿y tú vienes a mí?" Juanax janiwa facilak bautisañ munkänti Diosaru. Juanax uñt'anwa khitis jupax. Ukat Juanaxa säna: "Tatay, janiw nayax bautiskirismat, jumaw nayarux más bien bautisañama. Kunjamatrak jumast nayar juttasti?" Jupax janiw fácil munkänti bautisaña. Wali asxarana, respeto uskurakïn Juanaxa Jesucristor uñjasinxa. Pero Diosax kamsänsa, versículos 15 ukanx siwa: Empero respondiendo Jesús le dijo: Deja ahora, porque así nos conviene cumplir toda justicia. Entonces le dejó. Gloria al Señor. Verso 16. Y Jesús, después que fue bautizado, subió luego del agua, y aquí los cielos le fueron abiertos, y vio al Espíritu de Dios que descendía como paloma que venía sobre él. Y aquí una voz del cielo que decía: "Y este es mi Hijo, mi Hijo amado, en el cual tengo contentamiento". Gloria a Dios. Jay ukhamaw Señor Jesucristoxa bautisiri Juan tuqi, Jordán jawirana, Jordán uka jawiran umanakax utjki ukampi bautizatäna. Diosax sänwa Juanarux: Juan, jan jumaxa ch'urkhisimti. Nayar bautisita, kunalaykutix jumampi nayampix wakisiw phuqhañasa, kuntix qillqatanakax qillqatäki ukhamarjama. Gloria a Dios. Diosaxa janchir tukt'ata aka uraqinkana nayriri jutawipanxa, jupax taqi puntunwa phuqhawayäna qillqatanakarjama. Gloria al Señor. Jichhaxa, kunapachatix jupax bautizatäxixa, qullana jayux yasta, juparu yasta, mä jach'a unción churawayx, ukatpi jupax satäxixa, Cristo, Jesucristo, ¿ve? Ukax ungido con el Espíritu Santo. Gloria a Dios. Jichhax qullana jayux kawkharus apawayi. Ukwa mä juk'itamp liyt'añäni, a ver, Mateo capítulo 4, versículo 1, ukanx siwa: Entonces Jesús fue llevado del Espíritu al desierto para ser tentado del diablo. Gloria a Dios. Nos parkaña nicha. Kunapachatix Señor Jesucristo ukhamax bautizatäxi, uma bautismona, ukxarusti qullana jayuna, porque qullana jayux mä palomar uñtataw saraqanïn jupxaru saraksa. Ukapachapi jupax bautizatäxix ajayuns. ¿Ve? Entonces, kunapachatix uka qullana jayux yasta, Diosarux churxi mä unción, mä bautismo enteramente, mä ungimiento, ¿ya? Entonces, uka ajayuxa, Santa Bibliax siwa, Diosarux irpawayiwa wasar tuqiru, supayan yant'atäñataki. Kunja nusparkañas, munat jila, munat kullaka. Jisa, urasax jiwasax maytanwa, ¿no? Taqini maytanxa bautismo del Espíritu Santo. A veces jiskt'äwinakas utjaraki, jumax bautizatätat qullana jayumpi. Jay ukham, ¿no? Jisa, Diosax wawanakaparuxa prometiw bautizañ ajayupampi. Ajayupampi bautizatañatakisti mä chillqtäwi, ¿no? Pasos churañaparakiw wakisi. Ukasti Los Hechos, capítulos 2, versículos 38, ukan qillqt'atawa, kamsisa, nayraqatxa arrepentisipxam siw, ¿no? Arrepentisipxam. Juchanakamat confesasipxam, arsusipxam Diosaru. Ukaw arrepentisiñax, juchanak confesasiña, arsusiña Diosaru. Jesucristor aceptxtan ukapachax. Ukat confesasxasaxa, arrepentisxasaxa, bautizasiñaw uma bautismuna, Jesucriston sutiparu, Jesucriston sutiparu, en el nombre de Jesucristo siw ukanxa. ¿Ve? Kunatak sisa, para perdón de los pecados. Juchanakat perdonatañataki. Bueno, waljaniw saraki, umax janiw kuns kamachkit. Umax janiwa kuns lurkit. Jay ukham yaqhipax janiw munkarakiti. Yaqhip creyentex janiw munkiti. Walja maranak creyente, pero jichhakam janiw todavía jupax aka primer paso churkiti. Jupanakax siw jiwasax ajayun bautizatäxañasawa. Pero ajayun bautizatañatakixa aka procesonakwa chillqtäwinakaw churañ wakisi. Bautizasiña umampi. Ukham siw qillqataxa. bautizándolos en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados, y recibiréis el don del Espíritu Santo. Ve, qharu jutix qullanajay bautismo. Diosan wilapa. Jisa, jariqi, total. Diosan wilapa q'umach. Diosax ukhamax bendispa. Kunja ukhamax nusparkañasa. Janiw ukham aliq ukhamakïkiti, jan ukax taqi ukanak phuqhañawa. Ahora kunapachatix mä jilatax, mä kullakax qullana jayun bautizatäxixa, kunjamas Señor Jesucristox bautizatäxan ukkhaxa, uka ajayux irpxaruwayi, supayan yant'atañataki. Jis ukat creyentenakax yant'atañasapuniwa. Ve, tenemos que ser probados. Janiw aliq ukhamakïkiti. Jiwasax yasta uksat aksat liq'sutañasaw, yant'atañasaw. Qullana jayux muniwa. Creyentenakax yant'atäpxañapa. Kunjamas qullana jayux Señor Jesucristorux yasta palomar uñtat jupxar jutxänxa, ukat uka qullana jayuxa irpkatawayi wasararu supayan yant'atañapataki. Jisa, Diosax wasaranx 40 urumpi, 40 arumampiw wal jak'achasïn Diosaru. Ayunumpi. Ukat yasta jupax saraqtanïnxa, ministeriopa qalltañatak aka uraqxan. Parlañataki las buenas nuevas. Yatiyañatak alaxpach Diosan reinopa, qhapax reinopat arunaka taqi jaqiru. Ukapachawa yasta jupax ayunkasinx seguramente manq'ata utjatänwa. Ukat supayaxa, supayax siempre Diosarux arkanaqänwa. Ukhamarakiw creyentenakarus arkanaqistu. Jisa, creyentenakarux arkanaqistuwa. Kunjamas supayax Diosarux arkanaqän ukhama. Janit jumax liyt'atax, khaya Pedro libronx Diosax siwa arunakapanx, supayaxa mä manq'at awtjat leonar uñtataw muyupayi, arkanuqi, Diosaru, Diosan wawanakaparus ukhamaraki. A ver, liyt'awayañäni, liyt'awayañäni uka parte. Apóstol Pedron cartapa. Ukanjanwa Diosan arunakapax qillqt'ataraki, a ver, thaqt'asiwayañäni. Aka alwatana, aka suma Diosana arunakapa. Pedro libruna qhat'asipxam, ukawjankiwa Diosan arunakapax. Gloria al Señor. A ver, ukhamax thaqt'asiwayañäniwa, kawkhankpachasa. Gloria a Dios, perdón, perdón. Apóstol Pedrona akham sasaw si. Primera de Pedro, capítulo 5. Jisa, Primera de Pedro, capítulo 5, versículos 8. Ukawjanx siwa akhama: Sed templados y velad, porque vuestro adversario, vuestro adversario, khitis Diosan enemigopa, supaya, uka supayarakiw jiwasan enemigosa, adversario. El diablo, cual león rugiente, anda alrededor buscando a quien devore, al cual resistid firmes en la fe, sabiendo que las mismas aflicciones han de ser cumplidas en la compañía de vuestros hermanos que están en el mundo. Dios bendispan. Kunja kusiskayaskwa arunakax, kunja sumarakis, kunja musq'arakis. Gloria a Dios. Bien, ukhamaxa, ist'askakim, ist'askakim. Aka Diosan arunakapa. Enemigox supayaxa, ukaw satax castellanox adversario, ukax enemigo. Uka enemigosti supayawa. Ñanqha supaya. Ukax Diosarux arkanaqapanïnwa. Diosaru, Jesucristoru manq'at awtjat uñjasinxa, Diosarux aka supayax jak'achasinpï, ukatsti sataynapï. Jesús manq'at awtjatätasa, ayunawaystaxay 40 uru, 40 arum, jichhax wali manq'at awtjatätawa. Sitix jumax Diosan yuqapästax, sitix Diosästax chiqpachapini, akax qalanakax walirakisa aka wasarana, uka qalanakat t'ant'ar tukuyam. Ukat jumax uka t'ant manq't'asim, sasapï supayax Diosarux jak'achasinx uka arunakampi. Ve, uka supayarakiwa creyentenakan enemigopax. Ukwa Pedro libronx liyt'awaytanx. Creyentenakarux uka enemigox, uka ñanqha supayax ukhamarakiw arkanaqistu, muyupayistu. Bibliax siwa como león rugiente. Bueno, jiwasax janiwa leonaru qhututirix ist'añ yatktanti. Janix jiwasax león uñt'kstantixa. Janiw aka Bolivia uraqinx leonax utjkchitixa. Claro, ch'uminakasax utjiw, pero ukan janiw utjkiti. Mä jisk'a phisi qallur uñtata, puma satax, ukanakaki jiwasax juk'a uñt'atanxa. Leonax khaya jach'a África, uksa jach'a markanakanxay utjchixa, uka jach'a ch'uminakana. Jisa. A veces parque zoológico jistanchi, ukan uñjaraktan león, ukat ukan leonax yasta jawlantata, usuntatjama, janiw qhututkis, apinaw ukan sarnaqaski, ukak jiwasax uñjtanxa. Pero verdadero león, jach'umi selva ukankixa, África uksanxa. Bueno, según historia, leonax uñt'ataw uka jach'a ch'uminxa como mä rey, wali jiliri taqi animalanakata. Maski kunakasta animalapasa, ukan reypaw, jiliripa. Kunapachatix leonax qhututixa, wali ch'amampiw qhututi, yasta uraqs khatatiyiw sipï, janiw jiwasax uk ist'tantixa. Ve, may leonax yasta warartatix, qhututix yasta. Uka ch'umix khatatitapaya, ukat animalanakas ist'chi taqiniw ch'ujuki, ch'ujt'atapax. Jisa. Jisa. A ver, libro de Amós, liyt'awayañäni, thaqt'asiñäni Antiguo Testamento. Libro del profeta Amós. A ver, ukan ina chiqat'awaystan aka alwatanxa. Gloria a Dios. A ver, kawkhankisa profeta Amós, ukan qillqatapa, ukan libropa jikxat'awayañäni. A ver, ukan liyt'arakiyätxa mä parte, wali importante. Amós, Antiguo Testamento, capítulo 3, versículos 8. Wen akan leonat akham sipï. A ver. Libro del profeta Amós, capítulo 3, versículo 8. Bramando el león, ¿quién no temerá? Mayiskt'awanicha. Bramando el león, ¿quién no temerá? Hablando el Señor Jehová, ¿quién no profetizará? Diosax bendispan. Bramando sixaya, ukax leonax yasta qhututi. Ya, kunapachatix leonax warart'ati ch'amampi. Khitirak jan asxaraspasti sixaya. Bueno. Jaqixa leonax warartatixa, qhututixa, ukampikix yast desmayxi sipï, ukat leonax facilaki sarxatatapax. Jaqir yast manq'antxañatakxa. Uka jach'a ch'umi selva khaya África uksa markan, uka león ukax yast warartatixa, taqinipuniw ch'ujt'apxi sipï. Jamachisa, kuna munuchisa, kuna kast animalanakatix utjki uka selvanx, taqiniw ch'ujt'apxi siwa. Ukhamasti chiqay aka Biblianx, ukax ukaruy phuqasixa. Bramando el león, ¿quién no temerá? Entonces ch'uminxa, kunapachatix leonax yasta warartatixa, Wali ch'amampi mä q'ixu q'ixur uñtat. Yast ch'umis khatatitapaya. Ukapachax taqinipuniw ch'ujurapxi siw, ukat leonax uñt'ataxa rey de la selva. Rey de la selva. Ukat uka leonaxa maysatx representaraki Cristoru. Ya, Cristoru. Diosax payiri kutt'awimpan jupax jutaniwa como león de la tribu de Judá. Nayriri jutawapan Diosax jutiwa como cordero, mä oveja manso. Sacrificio luqtasiri. Taqi juchararataki wilap wartiri. Jucharar jaqix Diosar iyawsasax uka wilapampi q'umachatañapataki. Pero ichhax payir jutawipanx Diosax jutaniwa como rey. Taripiri. Como león de la tribu de Judá. ¿Ve? Entonces ichhaxa supayax uka leonax qhututixa jay ukar uñtatarakiw wali. Muyupayi sipï creyentenakaru. Ukhamaw supayax arqanakarakïn Diosarusa. Ukatapï supayaxa, según aka alwatanx liyt'atanxa, capítulo 4, versículo 4 ukan. Kunapachatix Diosaru supayax jak'achasi, manq'ata utjatätaw Jesús. Jumax Diosästax ukkhax, Diosan yuqapästax chiqpacha mä juk'it, janiw creykänti, ¿no? Jesús ukax, maysk'a janchikïchïnxaya. Maysk'a mä cualquier jaqjamakïn, mä judío jaqjama. Ukat supayaxa, janiw creykänti fácil, que Diosäspa ukxa. Janiw creykänti. ¿Ve? No, Satanás es un incrédulo también. Ukat jupax six, a ver, chiqa, jupax yant'änpï. Chiqapunit, a ver, jumax Diosät, Diosan yuqapäst. Diosax ch'amanïchixay poder. Claro, supayax yatiw que Diosax poderosotapa. Ukatpï six, a ver, manq'ata utjatatasa aka qalanakat t'ant'ar tukuyam. Ukat uk manq't'asim. ¿Ve? Supayax ukhamaw yant'i arkanaqistu. Diosaru arkanuqänx ukat wawanakaparux arkanaqistani jichhüruxa, uksana aksana, trabajonsa, yasta, negocionsa, viajensa, kawkhansa, yasta, maski iglesiankañanis igualuk supayax arkanaqi. Janiw sustjasïtat jumax jila kullaka. Creyentenak janiw sustjasipxätati. Supayax arkanaqistani, supayax yasta kunayman jiwasatakix wakichani, pero Diosaw jiwaschikäski. Taqi ch'aman Diosaw jiwaschikäski. Jupax siemprepiniwa jumarus nayarus taqi tuqina yanapaskistani. Imaskarakistani. Ukaxay Padre Nuestro ukankchixay, Padre Nuestro ukan sarakisä. No nos metas en la tentación, mas líbranos del mal. Jis. Ukhamakï Diosat mayt'asiñaniwasax, ukat Diosax jiwasarux imaskistaniw. Entonces, kunapachatix Diosax yasta supayampix mä jach'a nuwasiñarus mantkaspa ukhama. Yasta frente a frente supayampix katt'asin Diosax. Supayax sänwa, sitix Diosan yuqapästax. Yasta jumax ch'amanïstaxay, ukat aka qalanakat t'ant'ar tukuyam, ukat manq't'asim, manq'ata utjatarakïtasa. Jay ukapachaw Señor Jesucristox arsuwayi aka qullan ch'amani jakañ arunaka. Ukat jupax si, supaya yatim. Janiw jaqix solamente t'ant'ampik jakkaspati. Jan ukax taqi Diosan lakapat mistki uka arunakampiw jakarakispa, gloria a Dios. Entonces janiw suficientïkiti janchi manq'axa, janchi t'ant'axa. Jan ukaxa wali importanterakiwa, jaqix jakañapatakixa, Diosan lakapat mistki uka arunaka manq'asiñaparaki, gloria a Dios. Kunat, kunalaykutix Corintio libron liyt'araktansa. Segunda de Corintio capítulo 4 liyt'astanxay. Ukan sarakisa, aka janchixa sapüru mirq'isi sixaya. A ver, mayampi kutt'añäni, Segunda de Corintios capítulo 4, verso 16. Por tanto, no desmayamos. Antes, aunque este nuestro hombre exterior se va desgastando, ¿ve? El interior, empero, se renueva de día en día. Gloria a Dios. Aka janchix, aka hombre exterior. Aka janchixa mä warmi tuqi yurita janchixa, urut uruthaw mirq'isi. Ist'am jila kullaka, jumanakaruw parlt'asinipksma. Creyente masi, o tal vez machaq almanaka, jan todavía jumax asistkstati, jan todavía Jesucristor katuqkstati. Akaw wiñay jakañ arunakax, akawa mä suma noticia jumataki, machaq noticia, buenas nuevas. Jumax ist'awayam aka alwatana, ukhamarak creyentenaka, todavía mayninakax janiw aka arunak amuykiti. Porque aka tiemponxa, aka tukuy tiemponxa, walja iglesianakaw q'ala thayarata, llaphirata. Walja iglesianakan janiw utjkit Diosan arunakapaxa. Ukat walja creyentenakawa totalmente llaphi. Totalmente llaphi. Aynacht'ataw aka tukuy tiemponxa walja iglesianaka. Edad de Laodicea ukankstanxaya. Apocalipsis capítulo 3. ¿Ve? Iglesia de Laodicea. Kamsis ukarux Diosax aka tukuy tiempo iglesiarux q'alalätaw sixaya. Uykhu, miserable, pobre. Kunja llakiskayas. Jisa, aka tiemponx utji walja jach'a iglesianaka. Walja jach'a iglesianaka utji. Ya, kunayman denominaciones. Pastoranakapasi hasta titulonkamaki. Wali yatxatata, teólogos, doctorado, licenciado, etcétera, etcétera. Pero sin embargo, Diosax siw aka tiempo, iglesiarux aka tiempo, aka uraqpachankiri, maski kuna markankpas uka iglesianakarux Diosax siwa. Juykhupxtaw jumanakaxa. Q'alalupxtawa. ¿Ve? Miserables. Kunja llakiskayas. Diosaw como mä doctor. Diosax maysatx doctoramp sasirakiwa, mä doctor celestial. Doctoran doctorapa, qullirin qulliripa. Diosax parliw almatha, claro, janchinxa qamiripï. Janchinxa walja iglesianakawa wali qamiri. Yasta, qullqits, quritsa. Taqi puntun qamirixa. ¿Ve? Pero almansti, almansti totalmente juykhu. Almansti totalmente q'alala. Almansti totalmente miserable. Janiw nayat parlak ukx solamente, jan ukax muntwa jumanakaru uñacht'ayaña, liyt'aña Diosan arunakapa jumanakataki, porque ukwa siempre apantanx sapa sábado willkta qhantatinaka. A ver, mayamp liyt'awañäni Apocalipsis capítulo 3, Machaq Testamento. A ver, kamsis ukawjanx. Aka tiempo iglesiarux Diosax kuna kasta diagnóstico uks churi, luri. A ver, akham sasaw si, capítulo 3, Apocalipsis librona, versículos 14. Escribe al ángel de la iglesia en Laodicea. Laodicea, tukuy tiempo. Y aquí dice el Amén, el testigo fiel y verdadero, el principio de la creación de Dios. Kamsis Diosax, verso 15. Yo conozco tus obras, que ni eres frío ni caliente. Ojalá fueses frío o caliente, mas porque eres tibio y no frío ni caliente, te vomitaré de mi boca. ¿Ve? Porque tú dices: "Yo soy rico, estoy enriquecido No tengo necesidad de ninguna cosa. Y no conoces que tú eres un cuitado, miserable, pobre, y ciego, y desnudo. Ukaxay Diosax churi mä diagnóstico aka tiempon taqi iglesianakar. Kunakas sutin iglesiapasay. Aka tukuy tiempo, Laodicea. Aka tukuy tiempo. Aka uraqpachan. Ve? Kunakast denominacionapas, kunakast iglesiapas, Diosax churiw mä diagnóstico. O, akan Diosax siwa, nayax yattwa, nayax uñt'twa, kunjamätas jumax. Claro, jumax wali qamirïtapï. Jumax, akanx siwa, y aquí, ¿no? Dios dice, hermano, y aquí dice el amén, el testigo fiel, khitis ukaxa, Jesucristo. Jupax sipï, yo conozco tus obras, nayax yattu, juman luratanakama, juman jakawima, nax q'al uñjsma. Almam uñant nax siw Diosax, akan parlaskiw almat. Janchinx ñas wali qamiriw. Ve? Uk siw akan Diosan arunakapax. Versículo 17 siwa: Porque tú dices, yo soy rico, estoy enriquecido y no tengo necesidad de ninguna cosa. Jis janchinx iglesianakax taqi kunaniw. Taqi kunaniw iglesianakax. Janiw kuns fácil necesitirjamäkit, wali qamiriw. Pero almapansti, almapansti, o janiw kunas utjkit, wali pobre, wali pobre Diosan arupat. Ve, miserable, q'ala lurak janiw isthapitäkit, porque Diosan arupaw alman isipax. Ve, Jesucristo. Romanos 13:14 ukanx siw, vestíos del Señor Jesucristo. Ve, khitis Señor Jesucristox, aru, palabra. Entonces janiw utjkit palabra aka tiemponx iglesianakan. A vecesax q'uchunakampikiw yast pasaski iglesianakax. Ve, concurso de bandas o concurso de, no sé, kunanakampi. Kunayman kast tradicionanakampi, ukanakampikiw pasaski, pero Diosan arupatsti janiw utjkit. Totalmente pobre, desnudo, ve, miserable, juykhuraki, ciego siw, ¿no? O uka condicionaruw puri jaqin almapax. Walja creyentenak, aun todavía pastoranakan, aun teólogonakan todavía. Ve? Jay ukathaw Diosax sixa. Janiw jaqix janchi manq'ampik. Maski qawqha qamiriskams, janchin qawqha suma manq'anaks manq'aska. Bibliax siw, no solo de pan vivirá el hombre, sino con toda palabra que sale de la boca de Dios. Taqi Diosan arunakapax mistkix Diosan lakapatxa. Uka arunakampiw jaqix jakasirakini. Ahora Diosan lakapax khitis? Diosan lakapax siemprepuniw mä profeta. Diosax mä profetaruw usi. Uka profetaw Diosan lakapax. Uka tuqiw Diosax qhanañchani, imantat arunakapa, musq'a arunakapa, wiñay jakañ arunaka, revelación arunaka. Jisa. Ukat Diosax sixa, no solo de pan vivirá el hombre, sino con toda palabra que sale de la boca de Dios. Munat isch'ukiri, munata jila, munata kullaka, jumax ist'asktati? Jumax manq'asisktati Diosan lakapat mistki uka arunaka? Porque uka arunakankiw jakañax. Jesucristo, Diosan arupa, ukawa alman manq'apax. Ukatwa Corintios libronx sixa, aka janchix, aka hombre exterior ukax, wali suma manq'anak manq'asispa, wali suma alimentonak, wali suma vitaminaninak, bueno, ukaxa walikiw janchitak, pero uka janchixa janiw wiñay jakañanïkit, uka janchix mirq'susxiw, uka janchix thanthäxiw, urut uruthaw mirq'isi. Ukampis uka janchi manqhankiw yaqha, yaqha, yaqha janchi. Yaqha persona, khitis ukaxa, ukapi almaxa. Ve, cuerpo celestial. angelical, teofanía. Gloria a Dios. Ukaw necesiti. Uka hombre interior ukaw necesiti, kuns necesiti. Jani uka hombre interior ukax necesitkit janchi manq'a, janchi t'ant, ukax necesitiwa palabra de Dios, revelación. Diosan arunakap, Diosan lakapat mistkix uka arunak, ukampiw uka hombre interior ukaxa alimentas, ukampiw. O sapa servicion, sapa culton jupax katuqi, palabra de Dios, pan de vida. Khitis pan de vida ukax? Diosax siw San Juan libronxa: "Yo soy el pan que he descendido del cielo". Gloria a Dios. Uka jakañ t'ant'ax alaxpachat saraqani. Bueno, janiw ukax mistsunkit kawkha seminariots, ni kawkha institutots, ni kawkha escuelas bíblicas ukats. Ukax saraqaniw alaxpachat. Ve, Diosax siwa: "Yo soy el pan que he descendido del cielo". Ukat, uka t'ant'aw jakañ arux, uka aruw, uka hombre interior ukax manq'asiñapa. Ukampiw uka hombre interior, uka almax, ve, ukampiw waynatati, ukampiw tawaqtati, urut urut tawaqtati, urut urut waynatati, porque jupax alimentasiw, uka alaxpachat saraqtankis uka t'ant'ampi, Diosan lakapat mistkis uka arumpi. Gloria a Dios. Munat jila, munat kullaka, munat amigo, jumax manq'asisktati uka t'ant'a? Manq'asisktati uka palabra? Aka tiempon Diosax revelan uka aru mä profeta tuqi. Gloria a Dios. Ukampis waljaniw jan munkiti, waljaniw rechasi. Jisa. Khitinakatix ajllitäpki, jawsatäpki, manq'asipxañapatak aka suma t'ant'a, aka suma revelación. Jupanakaw aka tiemponxa. Ukapï Diosan iglesiapax, ukapï novia de Cristo. Ukaw suyantaski arrebatamiento, rapto. Bueno, ukhamax Diosax bendispan. Taqi jilanak kullakanak khitinakat ist'apxta aka Diosan arunakapa, jumanakan jilatam hermano Lino, palt'aniwayxsma ukhamax. No solo de pan vivirá el hombre. Janiw janchiyan manq'ampiki. Jan ukas Diosan lakapat mistki. Uka revelación, uka misterio arunak. Ukaw wali importante. Almax jakañaniñapataki. Almax isthapitañapataki. Almax nayraniñapataki. Almax ch'amanchatañapataki. Ve, pero aka tukuy tiempon jaqin almapax walja creyentenakan almanakapaw juykhu, q'alalu, miserable, pobre, kunja llakiskayasa. Pero akaxay munat jila, munat kullaka, Diosax aka tiempon churistu maná escondido. Aski arunakapa, ukatwa aka programax sutist'ata, markax mistunxam, kawkharu, Diosan aruparu, Diosan aruparu. Janiwa jawsapksmat, nanak taypir jutxam sasa, jan ukax jumax mistxam aruru, palabraru, Cristo, ukaru. Ya, ukwa jumanakarux parlanipxsma, ukhamax Diosax bendispanay aka alwatana, ukhakamaw palt'aniwapxsmaxa. Anchakit jumax ist'awaykit, anchakit jumax entiendkit. Dios bendispan, ukhamax jutir programkamaya, munat jilanaka, kullakanaka, jumanakan jilatama saniwayapxsmawa, Diosampiki. Jutiri programkama Dios mediante. Akaxay mä q'uchumpiw ukhamax tukt'aywayxañäni, aka alwatan aka programa. Diosampikiya. Cristo ha enviado su mensajero, William Marion Branham, con voz de aclamación. Es la voz de aclamación, retumbando ya está. Su pueblo elegido aparejado está. Gloria, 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 gloria. Cristo khitanxiwa jichhür mensajeru. William Marion Branham jach'a art'äwimpi, uka aru jichhaxa qhanañchaskarakixa. Cristo ha enviado su mensajero hoy, William Marion Branham, con voz de aclamación. Es la voz de aclamación, retumbando ya está. Estás en compañía de Radio Tercer Éxodo, la señal del maná escondido. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.